Katakan bahwa Allah esa. Esanya di mana? Qiyamuhu ta'ala binafsi. Tidak ada wujud yang lain sealaman semestane termasuk nang dudukan melainkan wujudnya Allah. Karena tidak ada wujud selain wujud Allah, lalu kita berzikir la ilaha illallah. Itu nang dimaksud itu kada ada wujud nang lain, hanya wujud Allah. Pian maksudnya apa berzikir nih? Mahayal. Dikira memuji Allah, la ilaha illallah, bilang begantar kaca. Nang dimaksud la ilaha illallah, tidak saja tidak ada Tuhan selain Allah, maknanya itu tidak ada wujud yang lain selain wujud Allah, atau tidak ada yang nyata hanya Allah, cuman melalui perbuatannya. Jelas? Jadi kena lebih berzikir la ilaha illallah, hati-hatilah. Kalau binatang salahu bulu isuknya burut. Telarang berurut pada zikir. Maaf Pak, bilang geleng mana kepala. Jadi pahalanya nang dipadakan pahala tuh ya diri kita yang ada, diri kita yang ada, dan yang nyata inilah nang dipadakan pahala. Pahala nang mana? Kalau pian menghendaki 27 atau nang kai gunung itu adalah guru ada juga dibari, tetapi Pak Bu maaf. Jangankan membawa pahala di padang mahsyar, membawa diri pian aja sempoyongan. Ngerti gak? Membawa diri aja nih karena ngalihat, apalagi membawa pahala. Nah jadi oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, kalimat innalillah harus diperhatikan. Innalillah itu apa gerak? Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Maaflah, ini bila orang meninggal innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita datang dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Bapak Ibu harus paham dan mengerti. Innalillah, nang datang ni aku ya Tuhan, nang ada ni aku, wa inna ilaihi, nang boleh pun aku juga. Jelas Bapak Ibu? Karena tidak ada sesuatu melainkan Allah, la ilaha illallah. Nah itu nang kita yakini. Ayo aku igawian siapa nih? Mana gawian seorang nang ini nang masuk surga tuh lebih itu. Ya Tuhan nih kamu kada merasakan. Nah, membawa diri aja nyaman gak? Nyaman gak? Udah sambil pahala. Membawa duit sing banyak kan baru 100 juta ATM nya dibawa. Bujur kah beliau? Ada ATM-nya. Ayo, sekampil membawa duit beliau. Ini anggap aja pahala nah. Ini pahala nah. Ini ulun mencontohkan kasihan nang Tuhan mun kada diberi contoh sehingga paham. Membawa duit bak karung-karung. Ya kan duit ratusan 2000-an. Kembali Bapak Ibu sekalian. Sehingga nyata. Di mana letak afalnya Allah? Pada batang tubuh. Jadi letak afal atau perbuatan Tuhan ini pada batang. Jadi batang tubuh kita ini Pak Ibu afal Allah. Kita memadahkan syariat. Padahal bukan kita nang bersyariat. La syari'ata bihaqqin illa syariatullah. Tidak ada yang bersyariat, tidak ada yang berusaha, melainkan syariat itu syariatnya Allah. Kenapa? Karena kita tidak punya daya upaya. Kalau ini bukan syariat kita, kalau ini bukan syariat kita, yakni syariatnya Allah, maka dipadakan af'alullah, perbuatannya Allah. Nah, pun orang bagusnya susunannya sudah, jangan tak akui lagi. Jadi mudah-mudahan Pak nang ini nang ngarahin perbuatan seorang. Ya tetap jalankan perintah, tetap hidupkan sunnah. Tapi jangan kita nang merasa berbuat. Nyata sernyata apal Tuhan gawian Tuhan pada batang tubuh. Jadi ini syariat. Ini batang tubuh kita ini syariat. Jangan dipadakan bila sembahyang syariat, bila puasa syariat, bila wudu syariat kan. Nang dipadakan syariat itu bukan wudunya, tapi perbuatan wudunya. Ngerti tidak? Rukun wudu ada berapa? 6 lah. Rukun wudu ada 6. Pertama niat. Kedua basuh muha, ya kan? Nang ketiga basuh tangan sampai siku. Nang keempat membasuh sebagian kepala. Kelima membasuh 2 kaki hingga mata kaki. Keenam tertib, talingatu sunnah. Dalam Quran
Dalam Quran tidak disebutkan telinga, dalam hadis disebutkan telinga. Karena sahabat mengatakan tatkala aku melihat Rasulullah berwudu, Nabi membasuh telinga setelah membasuh kepala. Dalam Quran cuman 4 anggota nang wajib. Mana dalilnya? Idza kumtum ilas shalah. Jika kamu ingin sembahyang, bagsilu wujuhakum, basuh mukamu. Basuh mukamu. Bagsilu wujuhakum wa aydiyakum. Wa aydiyakum. Basuh 2 tangan. Ilal ka'bain. Wamsahu bi ru'usikum. Apa nih? Kepala? Sebagian kepala atau rambut. Wa rajulakum ilal ka'bain. Dan 2 mata. 4 aja yang wajib. Cuman awalnya niat, akhirnya tertib, arti tertib berurutan. Dalam hadis ada telinga. Nah, nang ulun maksud nang mana syariat, bukan syariat itu niat, basuh muka, basuh 2 tangan, basuh kepala, basuh kaki. Gawiannya tuh nang dipadakan syariat. Gawian itu nampak pada batang. Ini nang dipadakan syariat, bukan nang tulisannya nang itu, paham? Bukan sembahyang tunang rukun 13-nya. Bukan, walaupun rukun sholat itu 13 dari niat sampai tertib, tetapi bukan itu. Nang gawiannya nang ini nang dipadahkan syariat. Sedangkan gawian itu nyata pada batang tubuh. Jadi nang dipadahkan syariat itu batang tubuh. Sedangkan syariat yang nyata pada batang tubuh itu af'al Allah, gawian Tuhan. Jadi Pak Ibu, terutama ibu-ibu, pian di mana jalan kadingat lawan Tuhan biar bermasak, biar betetapas kan. Iya nang orang ni kada tahu dilapah. Iya nang ikhlas timbul. Ini kayak apa ikhlas? Bilang selawar laki hancur terus. Gentas sidin bang sambil bermamai. Bilang lepes aja ujar. Kenapa? Surban laki hancur. Sekali hendak bersurban rungkang. Lalu di situ ikhlas, tahulah arti ikhlas, bukan lillahi ta'ala, tuh sambatannya. Arti ikhlas tuh kada lagi merasa gawian sorang. Amun kada merasa gawian sorang, ngalih hendak lapah. Lalu kada ada keluhan. Nang pian-pian pain nang mengeluh, ibu-ibu juga itu karena merasa gawian orang. Lalu mengeluh. Coba jangan gawian seorang, santuy, tambahi lagi. Coba pian beribadat ini, kada merasa gawian seorang. Guru ulun pernah Pak Ibu, bini sidin menyaksikan, mulai isya sampai tak subuh, sembahyang aja, sindir merasa. Ulun dikisahkan guru ulun meninggal dah. Aku nang aja sini waktu sembahyang isya, saking ibaratnya kayak apa, asiknya kalau. Bini ku jadi madakan sampai tak subuh. Bingung juga nang bini apa yang sembahyang terus. Orang ikhlas kada merasa lapah. Coba pian nang kada ikhlas merasa gawian seorang, biar diupah gitu. Tambahi lagi. Nang kada ikhlas merasa gawian seorang lapah. Nih kelanggar sini nak. Nah, kelanggar sini singalihan. Melihat TV bermalaman. Melihat TV bermalaman kada mengantuk. Suruh ke pengajian yang satu tumat, kuap. Orang kada ikhlas. Tahu? Nang bini abahnya kama sigit. Nih, nah terakhir nih sementara. Ujar nang bini abahnya kusupan abahnya di kampung kam kada masigit. Jangan laki ku kada bisa sembahyang. Pokoknya turuti aja orang 5 waktu sembahyang. Ayo Pokoknya bila kamu sembahyang abahnya aku bukakan. Ini pas senang bini dibukakan. Apalagi nah, ini jangan salah lah, tutudung nasi. Lalu sembahyang kisahnya beliau naik kelanggar sini. Kenapa hanya bisa sembahyang kada bisa? Nah, caranya nang kayak apa? Pas senang bini turuti orang. Kenapa tuh menuruti ini di sub pertama di belakang imam? Kada bisa di belakang imam. Karena perhatian sujud batis imam ini tak kena kepalanya. Tak kena kepalanya. Lalu berpikir nak kada bisa sembahyang.
kira-kira sembahyang ini beti tinjak. Pasal nang bini turuti aja. Nah pada pembangalnya ada asaan meninjak ganjang. No, nangaran di belakang ditinjak, meninjak juga. Akhirnya salanggaran tumbur gara-gara saya ekonomi aja meninjak. Nangaran ditinjak, nang di muka meninjak. Kenapa? Ada membalas saya gimana? Ada mungkin membalasnya ke muka dan ke belakang. Tumbur gara-gara saya ekonomi. Jadi Mbak Bulik tadi kesannya Mbak Bulik kita kok nang bini kayak babanya sembahyang sakit. Jadi nang lagi udah orang lagi suka. Kenapa sembahyang sakit? Kenapa jangan bini nyamannya nomor ini petinjakan. Tapi di sini kan ada hati-hati makanya antara imam lawan makmum itu jangan diparah. Dikira kan ada tinjakan, tapi pulang mau ke hakikat siapa juga meninjak. Ada kuasa juga. Tapi itu jangan disambat. Bila disambat batal bahkan haram. Nah, ulun berikan batasan. Pian nih tahu baik kada baik itu datang dari Allah. Kalau pian hendak menyambat, nang baik datang dari Allah, nang kada baik akui kita. Bila pian tahu baik kada baik itu datang dari Allah, lalu pian sambat. Umpama nih maksiat, aku nya buatnya maksiat nang ini Allah Taala juga menjadikan itu haram. Sudah dosa maksiat ditambahi dosa karena salah etika. Jelas kah? Banda di dalam jangan dikeluarkan. Pak, ini kada bagus disambat. Ulun mencontohkan kada usah kakuningannya, anginnya aja batal kada wudu. Batal kada wudu. Batal kada usah kakuningannya. Anginnya aja batal. Banda di dalam jangan tak keluar, batal haram. Walaupun tahu Mbak apik-apik nang tahun ini. Mun hendak juga diucap akui salah tuh seorang. Walaupun kita pun sadar tidak punya daya upaya untuk berbuat maksiat dan dosa, maka sebelum minta ampun diampuni. Kenapa? Menyadari. Mentok. Malam ini. Bila pian sadari minta reda. Ulun berdalil. Ini penutup sementara. Ini kabar gembiranya. Bila malam ini Pak Ibu pian menyadari bahwa segala dosa-dosa, maksiat dan kesalahan serta kekhilafan yang telah lalu, sampai pian duduk malam hari ini, pian sadari kesalahan kita, kealpaan kita, kekhilafan kita, namun juga sadari semua ini ketidakberdayaan kita. Sebelum minta ampun diampuni. Amin. Jadi pian bulikan kada berdosa lagi. Akui tapi sadari juga. Jelaslah, akui kita salah tapi sadari bahwa kita tidak punya daya upaya. Mana dalilnya? Inna fatahna laka fathan mubina. Kalau pian sudah dibukakan pengenalan bahwa ini sebenarnya adalah perbuatan Allah. Liyaghfirlakallah ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Tuhan ampuni dosa dulu dan akan datang. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfirlakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaik. Nah, mudah-mudahan Tuhan murahkan rezeki. Wa yutimma ni'matahu wa yahdiyaka shiratan mustaqima. Semoga kita husnul khatimah. Amin. Nah, untuk malam ini mungkin ulun cukupkan dulu. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan pada malam hari ini bermanfaat untuk ulun dan pian beratan. Dan mudah-mudahan berkat kita kumpul di sini, Allah kumpulkan juga kita di dalam surganya Allah. Mudah-mudahan kita diberikan kesehatan, keafiatan,
Allah curahkan rahmat, ampunkan segala dosa, kesalahan, juga kesalahan kedua orang tua kita. Amin. Dan mudah-mudahan segala doa kita dikabulkan ya Allah. Amin. Segala hajat kita Allah tunaikan. Amin. Hilangkan daripada kesulitan, kesusahan, dan berikan yang terbaiknya. Amin.